Amen bazalwane. Dibulise uprofeti. Dibulise abefundisi bonke abakhona phakathi kwethu. Dibulise abaprofeti. Dibulise iministers. Dibulise ibandla lonke ukyoma ngeSunday school. Igama lami ndinguAmanda Kutula ifani. Ndisinisiwe ndiyamthanda kakhulu Yesu. Nam ndancedwa ngelinye ilanga ndacholwa ndisezweni. Ndizokwenza izwi lesithathu lipha kuJohn chapter 19 verse 26 to 27. Lifundeka ngolu hlobo. So when Jesus saw his mother and the disciple who was dear to him, he said to his mother, "There is your son." Then he said to his disciple, "There is your mother." The word is the word of love, is the word of comfort, is the word of reward. iBhayibhile iyasibalisela bazalwane uba the day uJesus ebanjwa kwisitiya saseGetsemane ithi abefundi bakhe bonke babaleka. This shows us uba xa usengxakini abantu bayabaleka bazalwane. I don't know uba yeyiphi ingxaki onayo, I don't know uba uluze umsebenzi okanye kwenzeke ntoni, but into endiyaziyo into yoba bonke abebe close kuwe bayabaleka xa usengxakini. So uJesus he knew uba ubalekiwe ngabantu, but there was uJohn, he was dear to him. He loved him with his heart. He was close to him. That is why he said to him, "This is your mother." And then he said to John, he said to John, "This is your mother." And to John he said, this is your mother. And then because he knew that John will take care of his mother and he will love him the way he loved his mother. So, xa ethetha lamazwi, uwathetha ngoba unothando ngomama wakhe and unothando ngomfundi wakhe othe yena washiyeka naye kwixesha lobunzima, wahlala naye kwintlungu embona exhatshazwa, ecrucifywa, kuthethwa zonke izinto ezikhohlakeleyo ngaye, kodwa yena wahlala ehleli naye nomama wakhe noMaria wasemagadala babekhona bephaya. So wababona uThixo ebona inhlungu esemehlweni wabo xa bemjonga kwinxwalekwa kuzo. Wakhumbula uba kanena andikwazi ushiya umama wam ndingamyalezanga, kumele ndimyaleze ukuze kube khona umuntu ozomnakekela xa sendingekho kweli lizwe, ngoba wayesazi uba usendleleni lixesha lakhe lokugqibela and bahlala naye kwintlungu zakhe, bamgada bambukela until ixesha lakhe lokufa. Ithi iBhayibhile ngubani na ongazenza izinto ezenziwa nguye. Ithi iBhayibhile akekho ongakwazi ukusimela, akekho ongasifela bazalwane. uThixo wasifela bazalwane, wagqibelisa ngosithanda, wasinikeza uthando lakhe. Akekho bazalwane ongayekwenza lokho. uThixo wayihamba le ndlela nangona yayibuhlungu, kodwa wayeyazi ukuyihamba ngothando, uyihamba ngoba uyasikhathalela, uyihamba ngoba ilizwe uyalazi uba lixhomekeke kuye. uYesu akazange aziphilele bazalwane, kodwa waphilela thina until kobe sekugqibeleni kobomi bakhe. Eli lizwi bazalwane lithetha ngothando. Umama kaYesu yena warewardwa. Xa siyibheka kakuhle lencwadi, wafumana ireward ngoba wafumana ifemeli entsha, asobunyana wakhe emshiyile. Kodwa naye uJohn wafumana umzali wesibini, nangona nje babezizihlobo kodwa wayezoba ngumzali kuye. Wabayaleza bazalwane uba nankunyana, wathi nyoko nankunyana. Bazalwane kubhlungu ukuhamba, kwakubuhlungu nakuye uYesu
kodwa wayihamba le ndlela, wayihamba bemhlukumeza, bembetha. Andikwazi uhlukunyezwe ntoni ngoba ukule ndawo, kodwa ophezulu uyakwazi yena.